Trajédia Balibo Five, buat rua ne'e, ita hala'o, deskobre fonte inspirasaun tolu. Fonte inspirasaun tolu. Ida kona-ba imprensa, nu'udar instrumentu ida atu hala'o ho kobertura, tantu ita-nian rain, maibé mós iha rai-liur. Ida fali, liberdade imprensa, hanesan kondisaun ida importante ba hala'o kobertura hodi fó sai notísia sira. No ikus liu, ida seluk tan maka responsabilidade ba lia-loos, ne'ebé mak foka liu ba kapasidade jornalista nian atu hakerek tuir faktu, étika profisionál no verasidade. Dala barak ita bele hanoin katak fó sai notísia ka haklaken informasaun ne'e buat fasil ida. Maibé, bainhira ita haree didi'ak, maka imprensa ne'e ninian misaun todan tebes. Tanba atu eduka konsiénsia públika, no mós bele muda opiniaun públika relasiona ho faktus no realidade hirak-ne'e. Koñese situasaun reál, ba ida-ne'e, jornalista tenke brani defende lia-loos. Permite mós ha'u atu hateten katak, ita-nia liberdade ezije ita-nia respeitu ba ema seluk nia liberdade. Ka bele dehan katak, ita-nia liberdade remata bainhira tama ona iha área liberdade ema seluk nian. Ha'u mós bele realsa katak liberdade ho devér ne'e interdependente. Tanba ne'e, ha'u enkoraja ita-nia jornalista sira atu labele ta'uk fó sai no defende lia-loos. Keta haluha, bainhira fó sai notísia, atu buka fundamentasaun ne'ebé mak kredivel, hodi nune'e bele desperta atensaun públiku nian, bainhira nia buka atu hatene buat foun. Hanesan ita hotu hatene katak, bainhira ita-nia asuwa'in timoroan sira iha tinan 47 liubá hamriik iha rai Balibó, hodi defende ita-nia fronteira no rain lulik Timor Lorosa'e, sira mós hetan solidariedade husi jornalista na'in-lima ne'e. Maske husi nasionalidade oioin, australianu, britániku ka inglés, no nova-zelandés. Maibé, sira fundamenta sira-nia atuasaun ba de'it justisa, demokrasia, lia-loos no liberdade. Sira na'in-lima ne'e, ema sivíl, ne'ebé maka la kaer kilat, dezarmadu, maibé sira hatudu duni sira-nia determinasaun atu lori lia-loos troka ho sira-nia moris. Tanba ne'e maka ohin, iha fatin ida-ne'e, fó onra ba sira, temi fali sira-nia naran hanesan tuirmai: Greg, Tony Stewart, Gary, Brian Peters, ho Malcolm Rennie. Iha tan jornalista na'in-rua ne'ebé mak sai vítima, maske iha eventu seluk, maibé mós bele tama iha ita-nia rekomendasaun iha momentu ida-ne'e, maka Roger East, ho australianu, ho otas tinan 53, ne'ebé mak hetan konvite atu mai harii Ajénsia Notísias Timor-Leste independente nian, maibé nia hetan asasinatu iha Ponte Kais, Dili. Ema oho nia iha dadeer-saan loron tuirmai kedas, hafoin invazaun iha dia 7 de dezembro 1975. Liu tiha ne'e, no besik ona atu tama ba independénsia, iha 1999, jornalista ida tan ho naran Sander, ho tan olandés, mós mate durante Setembru Negru, tanba Batallaun 745 maka oho. Ida-ne'e hatudu mai ita katak, iha intensaun oioin husi parte seluk atu taka netik imprensa nia ibun no sai nonook. Sira-nia intensaun atu imprensa labele denunsia ka fó sai hahalok aat hirak ne'ebé mak mosu iha territóriu Timor-Leste. Ida-ne'e maka risku ne'ebé maka jornalista sira hasoru bainhira sira hala'o sira-nia misaun. Tanba ne'e maka ohin ita halibur malu iha ne'e, hodi hanoin hikas fali sira-nia aten-brani, no ita mós bele sai sira-nia sasin iha tempu oin mai. Sira hakat ona ba mundu seluk, maibé sira husik hela independénsia hanesan buat murak ida mai ita, hanesan legadu ne'ebé mak di'ak ba polítika Timor-Leste ninian. Iha ne'e, ha'u konvida ita hotu ne'ebé mak halibur an iha fatin ida-ne'e, atu ita hotu foti ita-nia oin, hodi hasa'e rekoñesimentu no gratidaun ba sira, tanba sira-nia luta no determinasaun. Ita mós la haluha hato'o ba sira-nia família ita-nia solidariedade no kariñu. Permite ha'u atu temi fila fali liafuan hirak ha'u fó sai ona iha tinan ida liubá, katak istória hatudu ona oinsá média ne'e sai importante ba defende direitus umanus no valór hirak iha demokrasia, pás no liberdade. Iha momentu barak husi istória no konflitu mundiál ne'ebé povu luta ba sira-nia direitu autodeterminasaun, média sira sempre hatene rai an hodi bele hato'o lia-loos, forma nia konsiénsia kona-ba saida maka injustisa. Tuir Deklarasaun Universál Direitus Umanus, iha ninia artigu 19 hakerek dehan imprensa ida independente, pluralista no livre hanesan buat ida esensiál atu bele halot demokrasia tuir nia fatin no atu bele hetan dezenvolvimentu ekonómiku no defende liberdade de espresaun hanesan direitu umanu. Loos duni katak asesu ba informasaun ida kredivel no independente maka sai hanesan fundamentu. No jornalista sira maka hala'o misaun ida difisil no nesesáriu atu relata faktu sira, atu informasaun ho opiniaun públika sira, hodi nune'e bele asegura responsabilizasaun husi ema autoridade sira. Liberdade da imprensa ne'ebé mak ohin selebra ne'e, tuir istória hateten katak mosu iha loron 3 fulan Maiu tinan 1990, iha Windhoek, iha Namíbia, no naran loron mundiál ne'ebé dedika ba liberdade de imprensa. Iha tempu ne'ebá, liuhusi desizaun Asembleia Jerál Nasoins Unidas nian, maka asina artigu 19, kona-ba Deklarasaun Universál Direitus Umanus, no prinsípiu hirak kona-ba liberdade da imprensa. Bainhira imprensa ne'e la livre, maka sei la hetan progresu ida ke loos kona-ba direitus umanus, demokrasia ho prosperidade. Tempu hirak ikus ne'e, Timor-Leste hetan ona progresu importante relasiona ho liberdade ba média sira. Maibé, sei mosu ameasa barak no dezafiu foun kona-ba seguransa ba jornalista sira iha mundu rai-klaran. Jornalista no profisionál média sira-nian sei hasoru violénsia fízika no verbál, ameasa no intimidasaun, prosesu iha tribunál no tama kadeia. Buat hirak ne'e, i hotu atu obriga jornalista sira taka ibun iha funu laran no iha zona konflitu nian. Hanesan iha Rúsia ho Ukraina, seguransa ba jornalista sira hetok sai mihis. Atu kombate hasoru ameasa ba liberdade jornalista sira-nian, presiza esforsu globál hodi hola medida hirak urjente. Karik violénsia hasoru kombate ne'e, maka média sira sei labele asegura liberdade no independénsia ne'ebé maka nesesáriu tebes, no demokrasia sei sai komprometidu. Ita-nia demokrasia depende ba imprensa ida livre no aten-brani. Imprensa hanesan okupa fatin ida iha oin kedas, iha funu laran, hodi nia bele dehan sai ba mundu buat ne'ebé mak loos, maske dala barak sira hasoru kilat musan no hetan risku ba sira-nia vida rasik. Atu remata, ami hakarak hato'o ami-nia apoiu ba inisiativa Konsellu Imprensa Timor-Leste nian, ne'ebé mak organiza ona eventu ida-ne'e, no ami apela ba parte hotu-hotu atu bele partisipa, liuliu autoridade munisipál, administrasaun lokál no lideransa komunitáriu sira, no mós sosiedade sivíl, atu inisiativa ida-ne'e bele hetan susesu, atu nune'e ita bele fó onra ba asuwa'in hirak oferese ona sira-nia an hodi defende liberdade, no defende ita-nia independénsia, no ita-nia rai doben Timor-Leste. Kmanek wa'in ba ita hotu. Muito obrigado. Obrigadu wa'in ba Sua Exelénsia Vise-Ministru. Dala ida tan ba Exelénsias no señór sira hotu, liuliu ba telespetadores hotu ne'ebé maka agora daudaun sintoniza hela ita-nia serimónia lansamentu Loron Nasionál Liberdade Imprensa nian iha Monumentu Integrasaun Balibó ninian. Ita sei kontinua kedas ho ita-nia serimónia lansamentu nian. Ho ida-ne'e, sei konvida mai palku leten, tanba ita sei husik manu-pombu 16, ne'ebé mak simboliza mós Loron Nasionál ba Liberdade Imprensa. Uluk nanain konvida Asosiasaun Jornalista, AJTL, TLPU, UPJTL. Ba Asosiasaun Jornalista tolu ninian, halo favór, bele hakat sa'e mai liu iha leten. No kada pesoa sei simu manu-pombu ida, halo favór. Bele hakat sa'e liu mai palku leten. Sei falta rua tan. Mana Zevonia, bele mai liu iha leten. Hodi hamriik iha parte sorin liman karuk ninian. Boa tarde, halo favór. Tuirmai konvida UPJTL. Oh, iha ona. Tuirmai, ami konvida mós ho respeitu señór Administradór Postu Valivon nian. Señór Administradór, se karik iha ne'e, ami konvida ho respeitu. Iha. Señór Administradór mai ona. Halo favór. Tuirmai ami konvida ho respeitu Komandante PNTL nian, señór Mauluta. Halo favór. Hafoin tuirmai ami konvida mós Prezidente Autoridade Munisípiu Bobonaro, señór Ernesto de Oliveira Barreto, halo favór. Tuirmai, ami konvida mós señór Xisto Ximenes. Oh, Xisto dos Santos, deskulpa, señór Xisto dos Santos, membru Konsellu Sentru Nasionál Chega. Deskulpa, señór Xisto. Tuirmai ami konvida mós Prezidente CI, señór Virgílio da Silva Guterres, ho membru konselleirus na'in-haat, halo favór. Ne'e na'in hira ona karik, rua, neen. Ok. Deskulpa, haksoit liu tiha, Diretór Ezekutivu CI nian, señór Rigoberto. Tuirmai ami konvida mós reprezentante UNESCO, halo favór. Señór sira, ita bele hakiduk uitoan mai kotuk. Obrigadu. Tuirmai ami konvida ho respeitu Sua Exelénsia Vise-Ministru Administrasaun Estatál. No atu lansa ami konvida ho respeitu Sua Exelénsia Ministru Prezidénsia Konsellu Ministru nian, señór Fidelis Leite Magalhães. Ita hotu nia basa liman, señór Ministru, señór Vise, bele hamriik iha klaran. Halo favór. 16 kompletu ona. Ok, konfirma de'it, ita ne'e iha Manu Pombu 16. Señór sira hotu, ita sei sura hamutuk. Ita sei sura hamutuk. Ok, ita loke tan uitoan. No, señores telespetadores sira, iha ona ita-nia Monumentu Integrasaun leten, Manu Pombu 16, no bainhira ita sura ida, rua, tolu, ita sei husik Manu Pombu sira-ne'e. Ida, rua, tolu, ita hotu nia basa liman, ho ida-ne'e ita lansa ona Loron Nasionál ba Liberdade Imprensa 2022. Viva Liberdade Imprensa! Ita sei haree hamutuk Manu Pombu sira sé mak hamutuk iha leten. Ho ida-ne'e, señór sira, mai ita basa liman dala ida tan, tuirmai ita sei tama kedas ba serimónia sunu lilin no kari ai-funan ninian. Ami konvida kedas señores na'in-neen, sua exelénsias, ita bele hahú hakat ona ba iha uma ne'ebé iha parte liman karuk. No ita hotu-hotu halo favór, ita bele forma liña ida husi uma ne'ebé iha sorin, Balibo Five ninian. Ita hotu-hotu sai lai bá, halo favór. Ita forma liña ida de'it husi estrada sorin-sorin, hafoin ekipa sei fahe lilin, no ita-boot no señores na'in 16, sei hamriik kedas ona iha ne'ebá, atu nune'e ikus liu, lilin ho ai-funan sira sei tau hamutuk ho ita-boot sira-nian. Ok, ita hein uitoan lai iha leten, karik udan ona, ami konvida bele fila fali ba tenda lai. Di'ak hela? Ok. Señores sira, dala ida tan, ita hotu-hotu hamriik fali ba kotuk lai. Ita forma liña ida de'it husi estrada nia ninin. Halo favór. Ba alin estudante sira, komunidade tomak, señores sira hotu, halo favór, ita forma hotu kedas husi ninin. Ita sei liña ida de'it, Hafoin ekipa komisaun organizadora sei distribui lilin ida, ita hotu-hotu kaer, para depois ita sei lori.